Hungateka ta natuurlijk e lugar ku muchanan ku huntu ku nan tata of mama ta bin pa fia diferente kosnan pa hunga. Nos ta habrí riba woensdag, maandag i djasabra, dus awe tambe nos ta habrí pa asina e muchanan por bin i desaroyá diferente aktividat, diferente kapasidatnan ta ku nan tin. E aktividat aki ta huntu ku Luna Foundation. Luna Foundation ta e lugá mas konosí ku nan ta kuida kachónan, kuida diferente animal asta. Mi a siña esei awe, no solamente kachó, pero diferente animal tambe nan tin. Anto nos a krea huntu un proyekto, e nòmber ta Puppy Love. Akinan boso ta wak diferente puppiesnan ku Luna Foundation a bin kuné na Hungateka pa asina laga e muchanan tambe sa kiko un puppy ta, kon bo por duna kariño, kon bo por kuida e kachó, e maskotosnan ku nos tin na nos kas, kon bo ta duna i risibí amor. Tur eseinan ta laga e mucha siña tokante di kachónan, duna amor pa e animalnan, pero banda di esei tambe nan ta siña kon pa traha amistat, kon pa bai om ku otro persona ku por ta no tur ora ta hasi presis kiko bo kier. Bo ta siña tambe kon bo por duna atenshon i tambe komprondé mas di diferente animalnan. Anto Luna Foundation ta un di e partnersnan den esaki ku Hungateka. Den e proyekto aki tambe nos kier ilustrá ku nos ta un komunidat ku ta care pa kachó, ku mester sa mas di kachó i tambe tin e responsabilidat riba e momento ku bo tin un kachó, kon pa kuid'é, kon pa trat'é. Anto nos ta hopi kontentu ku e samenwerking ku Luna Foundation pa esei. Hungateka, nan ta hasi hopi pa mucha. Nan ta siña nan kon pa hunga diferente wega. Nan ta siña nan kon pa tin apresio pa otro kona. Nos a join nan pa splika e muchanan kon pa deal ku nan maskota. Ku loke un maskota mester, un mucha tambe mester. Pa tin respect pa tur otro bida, no no djis di nan so. Kinan bo ta wak ku tin muchanan ku no sa kon pa hisa un kachó, tin di nan ku tin miedo di nan, tin di nan ku no ta komprondé loke nan mester. Kinan mi tras bo por wak nan ta hugando ku nan. Ta tin un mucha hòmber ku kaba i drenta. E ta tin miedu. E mama di no, e lo no mishi kuné, paso e tin miedu di kachó. I tòg e mucha hòmber ta wak ku e otronan ta ta karisiando nan, e mes a gara un i a sinta kuné. Ya esei a bo sa ku ya e evento ta un sukses, paso un mucha ku tin miedu di kachó tòg a gara un karisié i p'esei nos ta ei, pa splika nan kon pa deal ku kachó i otro maskotanan. Pa adoptá. Hende ta bisa si nos ta kumpra, e no ta kumpra. Nos puppies ta 250 florin. Ku hende lo bisa holo, ta kachó i kaya. No, ta kachó krioyo. Meskos ku bo lo paga pa un kachó i rasa, nos kachónan krioyo tambe ta di rasa, nan ta di nos. E 250 ke men, ora nan tin sinku luna, nos ta operá nan pa bo. So, no ta e bedoeling bo bai kuné anto e haña baby pa loko. No, nos ta oper'é pa bo. E ta bin ku su vakuna, e ta bin ku su su koi kontra pulga i karpata. Ya sei a surpasá e 250. Esei e ta mane un un bedrag simbóliko pa nos por pone riba nos kuenta di veterinario pa nos por sigui hasi loke nos ta hasiendo. Bo ta subi nos webpage, bo ta subi nos Facebook, si bo wak un ku bo gusta, bo ta kontak nos.